Бірнеше күннен кейін алматылықтар Nomad Vibes креативті фестивалі тәуелсіз музыка мен қуантпақ. Елімізде бірнеше рет ұйымдастырылып жатқан шара жылына екі рет қыста және жазда өтеді. Онда өзінің өнер жолын енді-енді бастап келе жатқан әртістермен қатар отандық шоу-бизнестің ең жарық жұлдыздары бір сахнада өнер көрсетеді. Жыл сайын музыканттар аталмыш фестивальде өзінің жаңа әндерін бейнебаяндарын ұсынып, тұсауын кесіп жатады. Осы жолы оның қатысушылары Кинрай, Бион тобы, Команчерос, Масл Лайт, Личу, Пошлая Молли мен Драксон Фокс топтар болмақ. Сондай-ақ концерт барысында халықты түрлі көрмелер, дәмді тағамдар мен сыйлықтар күтуде. Олай болса, тәуелсіз креативті музыкалық фестивальден құр қалмаңыздар.